Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini, melo maneng mai yola pada-padae naolai alena tomatoatta, silessuretta, keluargata, almarhum Pak Daus. Iya. Cuma de' mi narusse, Pak Ibu, makkeda niga yolo. Itu adalah merupakan rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intina, tabe, pada itajeng mani oto passangkingnge pole. Nasaba makkedai Nabitta, benneng yaseki, Pak Ibu. Iya. Makkedai Nabitta, benneng yaseki idi atuo-tuongengngi lino iye. Itajeng mani, iyako nadapi wettunna isangking. Isangking itu. Kegero bangsa naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Secara spesifik makkedai Nabitta, iyako 60 taung umuru'mu tu mennang. Niga na umur 60 taung engka? Oh iya, tabe. Tabe, tabe. Iyako 60 taung umuru'ta, Bunda, 60 taung umuru'ta, patabe kertutuni. Itajeng mani oto passangkingnge. Artinya apa? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itajeng mani batas purana pattentui Puang Allah Ta'ala, nasaba iyami ro umuru naseng Nabitta untuk ummatku. Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Apa ini? Tapi aja tosi iyaro idi umuru maloloe, tuli melo tatajeng aleta 60 taung tadi. Belum tentu topa, nasaba iyaro ko meloki mabbicara amateang, Pak Ibu, tania to malasae mate. Tania to to matoae mate. Iya. Bennengngi to malasae mate, mate manenni to ko puskesmas. Kenre puskesmas. Iya, mate ro. Mate manenni to malasae okko tu rumah sakit, tapi tania to malasae mate, Pak Ibu. Tania to to matoae mate. Iya. Bennengngi to matoae mate. Iya. Iya. Mate manenni to matoae cene, tapi bukan itu. Nabaca onnang alena pangajitta, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang ditentukan oleh Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," iyako nadapini ajala purana pattentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu. Iya. Ustaz, tapi engka je tau makkeda, Ustaz, sedekah itu mampu menunda kematian, betul. Iya. Jadi tabe, Pak Ibu, iyatu sedekah mampu menunda kematian. Iya. Ah, mapanangka, Ustaz, pole kenroi, tidakkah kematian itu sudah ditentukan oleh Allah? Cocok nih. Di ayat yang lain apa kata Allah? "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah." Tidaklah kematian itu atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya elo ullena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tabe, Pak Ibu, iyatu passidekkae mampu menunda kematian. Iya. Tangkalingai, satu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam. Iya. Tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana. Takko engka maneng tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." "Tama kona." Ternyata yang hadir di depan rumahnya malakal maut, kallolo. Aga kareba tu? Kareba madeceng mua, ya Nabiullah Ibrahim. Aga kareba naseng, tabe, ya Nabiullah Ibrahim, insyaallah besok tette 9, baja tette 9, meloka kasi botting, upuminasaki hadirki baja okko bottingku. Apa kata Nabi Ibrahim? Oh ya nak, lisu nakko. Baja pi insyaallah. Laba mi lapung kallolo. 10 menit kemudian, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Loi nabukka pintunya Nabi Ibrahim. Ternyata yang hadir di depan pintunya malakal maut. Iya. Makanya malakal maut, Ibrahim, salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut, bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah wedding mabbicara siba malakal maut. Pamakkutana masiki makkeda mapa nawedding malakal maut maccurita siba Nabi Ibrahim. Semua nabi dan rasul Allah bisa berbicara, bersahabat dengan malakal maut. Makanya malakal maut, "Iba, Ibrahim. Ikang ije tu ko massahaba ije tau ko Ibrahim, ibora ga iba ga. Iba, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu. Magai, mele kasi botti baja tette asera. Apa kata malakal maut? Eh, iba, de'na nadapi ibaja umuru'na yang kallolo. Jam 8 sebentar malam, musti wala nyawana. Engke. Makkeda malakal Ibrahim, aja ji mutakkaboro, na bela ji botti tette baja makkeda de, tette 8 matu kawanniwi, musti ucabu nyawana. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim. Jadi, langsung aku aja. Labani malakal maut. Natajengi tette 8 wenni Nabi Ibrahim, de'pi gaga beritana. Natajengi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajengi ele, de'pi gaga beritana. Tette 8-i. Masya Allah. Engkana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, pada jasa di sama-samanna jero malakal maut pole ro. Lalu nabukka pintunna. Betul, yang hadir adalah malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, iya iko silessureng. Mualessiki berita hoax wenni. Makkeda ko melo ko cabu nyawana matu ko. Wenni tette 8-na, de'pa jero namate. Apa kata malakal maut? Ibe, iya naloka bolamu e, leppasika bolamu, melo pudakko. Ri wattunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wenni tette 8. Natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Malaikat, saya tunda kematiannya pemuda itu 70 tahun yang akan datang, kata Allah. Masya Allah. Ditunda 70 tahun, Pak. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ditunda 70 tahun. Makanya Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Masya Allah. Ternyata ri wattunna rewa pole okko bolana Nabi Ibrahim wenni ro, leppangi massidekka okko masjid, masjid apa nih? Eh? Oh, musala. Masigi. Ya, masigi. Makkedai malakal maut, wattunna rewa pole okko bolamu Ibrahim, leppangi massidekka okko Masjid Taqwa. Masya Allah. Oh iya, Masjid Taqwa rahasia. Iya. Jalan ceritana ro. De'na makkeda leppang tongeng okko. Maksudna leppangi massidekka. Betul, Pak. Wedding jaji, Pak, Ibu, siang jamaah yang dimuliakan Allah. Wedding jaji, Pak. Pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Ibu. Ibu. Wedding jaji pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut. Tapi massidekka kita bantu bali bolata. Makkeda Puang Allah Ta'ala, eh, malakal maut. Aja jolo muala nyawana itu tau rasi. Atakku tu, pura massidekka. Makkeda malakal maut, saya tunda berapa tahun ya Rabb? Makkeda Puang Allah Ta'ala, tunda 2 hari. Na 2000 tomi je itu, eh. Artinya apa? Oh, Ibu. Tapi ko istiqamah ki. Losiki massempajang, makanya tabe bunda e, pak e, ya ko loki massempajang. Bawa-bawa mukki duit tak gocok buku masigi. Ibu? Biasa manoki bawa? Iya to na je tu idi umma selleng, ya ko meloki lo masigi tu dipilih, rudi kami nak bicu aja, Ibu di. Ibu di. Jujur nih, jujur nih. Engka si duit biccu ipilesi kami nang majai tappana, kamakor. Iya makaluju. Makanya rata-rata duit okko masigi itu duit makaluju, duit bonyo. Iya rata-rata, Pak. Iya. Inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di hadapan Allah. Jangankan setelah hari kiamat. Tadi, okko mopi caliro'na kiburu'e makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, assidekkako tu mennang. Angimpako," naseng Puang Allah Ta'ala, "sebelum engkau meninggal dunia." Ibu, Ibu, assidekka memenni sebelumki mate. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi massessekkale, apalagi tau massidekkai lagi massessekkale naseng Puang Allah Ta'ala, apalagi tau sek. Apa kata Allah? "Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engkau akan minta, jamaahna Masjid Taqwa Rasiana Puang Allah Ta'ala, pasti engkau akan bermohon kepada aku. Eh, Puang, palisuka Puang cinampa, Puang, palisuka kasi Puang, palisuka." Makkeda malaika, "Meloko maga?" "Fa asaddaq," kata Allah, "engkau akan menjawab, meloka lisu massidekka." Makkeda malaika, "Mate nako." Makanya sebelum menyesal, Ibu. Oh, Ibu. Sebelum masessa kale ki, Bunda. Tapi tau massidekkai lagi masessa kale, apalagi tau siki, makanya tadi. Ya. Nanti kita akan bermohon, nappani okko kiburue, belum terjadi hari kiamatnya Allah. Eh, Puang, eh. Palisuka kasi Puang, palisuka, eh, kapake pale appalanna dui 2000. Eh, kapake pale appalanna dui bennyo, Puang, eh. Palisuka Puang, palisuka. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah perbuat di dunia. Pahala yang pertama yang diperlihatkan Allah di kuburan, Pak. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Nappaki masessa kale, nappa naki melo rewa, eh, Puang. Meloka massidekka 100.000. Iya. Ri wettummu tuo iya ko loko masigi. Tuli dui pattimurami wawa. Sesa di pattimura. Dui sisa. Nasaba iya ko 100.000 melo ipattama ko celengangnge, Bu. Mapetta pakkita lisu. Kama kore, Bu, di. Tabe, kira-kira ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000, tangkacilla i dui 2.000, okko kantotta lalo celengangnge ko yolota. Kira-kira dui kega melo tapattama? Ini. 2.000, ya Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 dari pertama, mapetta pakkita lisu. Iya ko 50.000, Ustaz, wedding jaji. Yang ngelliang itu minyak 2 kilo na tuju minyak 2 kilo. 20.000, mega mo bai. Iya, 2.000. Ciki, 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 ciki. Lalo ni kasi jadi. Inilah yang akan membuat kita nanti menyesal. Weh, Puang. Bennengngi seandainya. Itulah adalah kalimat penyesalan nanti di hadapan Allah. Eh, Puang, bennengngi kupattama ro pale dui 100 biasa di. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, inilah yang membuktikan satu kisah Nabi Ibrahim bahwa sedekah itu insya Allah mampu menunda kematian. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi, makkoniro. Ya. Ode, ode, Pak. De, Pak Bajang. Tapi Pak Ibu ya. Engka siddi wettu, ya, yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kata Rasulullah? "Man mata yaumil jum'ah." Nigi-nigi tau mate ri essona Jumat, au lailatil Jum'ah, atau meninggal di malam Jumat, illa waqahu Allah Ta'ala min fitnatil qabri, maka dia akan terbebas dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya tabe Pak Ibu, napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di setiap sujud terakhirta ada tiga doa, aja kinang ketellupaiwi iye paddoangangnge tellu. Karena Nabi sama sekali tidak pernah meninggalkan itu. Iya. Yang pertama, ya, foto sujud terakhir, tabacai, "Allahumma inni," ayo. Ayo. "Allahumma inni as'aluka husnul." Yang kedua, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut." Yang ketiga, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi." Iye na paddoangengnge tellu, Bunda, tabe ya weddingngi tapalai. Ustaz, macoani kasi Ustaz, dena kasi nayulle makkapalai Ustaz, ponnoni memori Ustaz, madodonni otak e. Polo potolo e. Wedding ga ipabbasa Indonesia, Ustaz? Wedding. Wedding ko siddi mi ga ibaca, Ustaz? Wedding. Wedding ga ipabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Iya ko sujud naki, Pak, Ibu, tabe he, aja lalo ki nangka tallupai taillau ko Puang Allah Taala makkeda, "Eh, Puang, tapamate ka kasi lo ri decengnge." Allahumma inni as'aluka husnul, ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Iya. Tapabbasa Ogi ni, cuma aja tapalletoi lila, Bunda. Ayo. Aja tapassui massu'na ilalang ati. Ya ko sujud ni, Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Eh, Puang, pamate ka kasi lo ri deceng. Tapi ilalang ati. Ko tapabbasa Indonesia, Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Allahu Akbar. Ini jangan ki pernah lupakan, mohon ini yang satu. Tannapodo mana, insya Allah, di akhir hayat tamana, Pak Ibu, kita meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi alena almarhum Pak Damis e nadapi'ni cokna, nadapi'ni batas pura pattantue Puang Allah Ta'ala. Namu pekkogi batena mappoji anakna, engka ga anakna? Namu pekkogi batena mappoji anakna, namu pekkogi batena mappoji keluargana, appona, tidak akan mampu memajukan dan memundurkannya. Makanya tabe, Pak Ibu, kematian tidaklah menjadi masalah. Oh, Ibu, iyaro amateangnge, Bunda Besti, idi mancaji masalah. Yang menjadi masalah purani ipassadia alewe menuju kematian. Inilah yang jadi masalah. Jadi, Ibu, di, iyaro masalah. Ya apa jero amateangnge? Ceaki, meloki, ikhlas ki, ade to ikhlas. Hai, ya ko nadapini wattunna. Musti naeksekusi ki malakal maut. Tapi yang jadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Nah, apa yang kita lakukan hari ini, Pak Ibu? Engkaki malayat to mateta he, keluargata e, silessuretta e, tomatoatta e, almarhum Pak Damis, lalu kemudian monroki cinampa maringkalinga nasihat agama, tudang-tudangi. Iya. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, nia'na meloi lo malaya, nia'na meloi lo maringkalinga nasihat agama, monro cinampa tudang-tudang maringkalinga tasia, makkedai Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu padai appalanna yako massempajang sunna 1000 rakaat. Masya Allah. Alhamdulillah. Ite, ite, ite. Tudang-tudang miro. Jadi, kehadiran kita pada hari ini, Pak Ibu, adalah bekal untuk menuju kematian. Tidak hanya sekadar hadir datang duduk. Bahkan semua yang ada di sekeliling kita hari ini itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasabbiki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, ku engkaki macilaka, natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya, nasabbitta iya sewe. Kenapa? Karena kita hadir datang duduk pada hari ini dengan ikhlas karena Allah. Semua yang ada di sekeliling kita akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya tu beppa cantik manis itu. Tatala itu sementara maccarama, dia akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya, ku sessa ni makkeda, "Ha, iya, iya, maccarama sasi angko to cantik manis tu, palele, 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 palele." Wasangngi aku maccarama ki ajar jolo mutale cantik manismu. Murah di. Apa yang bisa jamaah? Iya. Tapi iya ko melo ita tanre, Bu, tanre mo ya. Iya. Ada kama lupu kamani. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Bapak Ibu, engka tu amateang makanja naseng Nabitta. Wah, kaga pale amateang makanja sasangka. Amateang yakko naddioloi lasa. Aja tapandang enteng itu to malasai. Iyako engka tau mate naddioloi lasa, makkeda Nabitta, iyana tu amateang makanja naseng Nabitta. Ah, mappanangka, Ustaz? Tapi Pak Ibu, iyako engka tau malasa, ada empat malaikat yang diciptakan oleh Allah, yang ditugaskan oleh Allah. Satu malaikat dipanggil oleh Allah, "Malaikat, Engka tu atakku malasai okko Marawi, okko Arasi. Noko cabu yawa tanganna nasa Puang Allah Ta'ala. Jadi aku engka tau malasa itu, Pak Ibu. Iya, de tu gaga watanganna tu tau malasai. Loyo tu tau malasai, loyo. Kenapa? Ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk cabut yawa tanganna itu tau malasai. Satu. Dua, iya ku engka tau malasa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, engka tu atakku ko Arasi e, jamaahna masjid takko malasa itu, noko cabut nafsu makanna." Ini, ini, ini. Jadi aku engka tau malasa, Pak Ibu, de tu gaga nafsu makanna. Kenapa? Ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah, icabut nafsu makanna tau malasa. Makanya ku engka tau malasa na magala manre. Tania tau malasa. Itu bodoh nyawa. Yang ketiga, malaikat, engka tu atakku malasa, noko cabui cahaya okko tappana. Iya tu ampai aku engka tau malasa, mawia tu payu. Nasaba magi, malaikat itu cabui cahaya sellenna okko tappana. Makanya orang yang sakit itu semuanya mawia. Iya. Yang keempat inilah yang menjadikan kematian menjadi terbaik. Makanya Puang Allah Ta'ala, hehe, okko malaikat. Atakku tu malasa. Noko cabui sininna dosa-dosana nasa Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang disengaja maupun yang tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosana biccu e makkutu paro maraja. Ya, ku engka tau malasa lisu madising, maka dia seperti keluar dari rahim ibunya. Bayi yang baru keluar dari rahim ibunya. Ya, ku engka tau malasa, Pak Ibu, na madising, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia berjalan di atas dunia seperti bayi yang baru keluar dari rahim ibunya dengan tidak mempunyai dosa sedikit. Iya. Tapi iya ko itakdirkan, lalu kemudian meninggal dunia, apa kata baginda Rasul? Maka dia menghadap Allah dengan tidak punya dosa sedikit pun. Tellu malaika naobbi Puang Allah Ta'ala, malaika, engka tu atakku e purai mucabu watanganna palisui. Iyaro purai mucabu nafsu makanna palisui. Iyaro purai mucabu cahaya ko tappana palisui. Satu malaikat tidak dipanggil oleh Allah. Mangolo iya malaika e, cabu e dosa e, Puang, mapa de kupalisuang e dosa e, purai kucabu iya tatta e, apa nasa Puang Allah Ta'ala, cukup ni ri wattunna malasa, nasabbarakangi iya tu dosana purai mucabu, loko mampurang okko tangana tasi e. Sehingga orang yang sakit dan sehat tidak punya dosa. Dan kalau dia ditakdirkan meninggal dunia, maka dia menghadap kepada Allah dengan tidak memiliki dosa sedikit pun. Iya. Makanya Imam Al-Ghazali tabe, iya ko de namalasa lalenna tellungessoe, dalam riwayat itu, dalam sebuah kisah, iya ko de namalasa tellungesso, oi, terriwi Imam Al-Ghazali. Idi, Bu. Idi. Terriki, ko de malasa. Kenapa? Karena beliau meyakini makkeda iya ko tu malasa, pallollo dosa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi aja tosi taillaui lase. Iya, makoro. De nawedding illau mako, Puang, palasa jolo ulukku je kesbo. Melo ka istirahat-istirahat ko boleh. Wah, de nawedding. Iya, de. Iya. Bahkan ada beberapa panritata, Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle, masse nyawana ko de'na malasa lalenna siuleng, masse nyawana sakai nabacci gaga jero naseng Puang Allah Taala gaga jero. Iya, poji idi, weh, mario ladde ki ko de'na engka to malasa. Ini beda memang to itu riolo sibawa makkokkoe. Ini Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terakhir, terakhir. Tabe Pak Ibu, engkana pagguruang paddoangeng Nabitta iya ko loki malayat, de. Insya Allah, barang siapa yang membaca doa ini satu kali kepada si mayit, maka insya Allah si mayit yang kita bacakan doa itu akan dihindarkan siksa kuburnya oleh Allah. Satu kali membaca doa itu terhindar 40 tahun dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Tapalani? Hah? Ode, ode, pokudang idi. Tabe Bunda, tabe di. Iya ko loki mita to mate, biasa tu tappai bukka passampo ulunna, de. Biasa tappai bukka. Engka tona hatau nabukkai. Wih, kasi. Pada kasi to matinro. Wih, tadi itu nataja. Wih, kasi, wih, pada kasi komi cawai. Tadi itu nataja to mati. Tapi tabacakangi doa, tapi tabukkai passampo ulunna, tataroi lima atautta okko lenrona to matewe, okko lenrona to matewe. Aja nana lenroku, lenrona to matewe. Tataroi lima atautta, tabacai Bismillahirrahman. Bismillahi ala millati Rasulillah. Poncomi, tapalani. Bismillahi ala millati Rasulillah. Iya ko meloki palampe-lampeki, Bismillahi ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iya ko meloki tambai, iya ko melo ni tasapurno, tambai si subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi iya ko de ajana, cukup bismillahi ala millati Rasulillah. Tasampusi. De, Bu, de, jangan sekadar melayat, Bu. De, ya, kita doakan sih. Ya. Kemudian, iya ko purani tabuka passempuluna, purani tabacakan ya padongangnge, bismillahi ala millati Rasulillah, tasampuni. Lalu kemudian sorongi. Iyanatu ampai engka asenna to matewe yoki okko passampuna, supaya aja natareppai kasi wijanna. Melo baca doang, natanai si anakna. Niga senna? Iyanatu mubaca. Ada yang baca ya, bahaya sih itu. Apa yang sudah main dia itu ampai yoki asenna supaya aja nakasi tareppaiwi punna sahibul musibah. Iya. Iya, ko purani tabacakan Fatihah, takiringangi lokko ri alena, no ni ko boleh. Aja na to monro siase. Biasa to jangka makkunrai tapi tania okko arasi. Okko mi marawi mega. Oh, engka to marawi. Oh, okko Bulukumba. Iya, kuaseng iya, iya ko purani tabacakan Fatihah, lo nakisappa kadera, atau lo nakisappa pangka-pangka aja na to monro yase nasaba maega kasi to melo menre, na engka ki okko tu. Ne watanna cappu pi golla-gollai nappa nasalai. Ni, no. No naki. Tajenni. Ya ko meloki menunggu sampai beliau dimandikan, tabe, persoalan mandi. Ustaz, niga nuaddi dio to matewe? Yang utama adalah anaknya. Tabe almarhum e ko anakna, tabe. Tadi itu mata tahu sasi, ya na itu baca-bacana dia, dia gaga baca-bacana. Tabe. Bahkan tabe, makanya to pandita bennengi wedding to matewe, ya curukang ko saloe nappa irui menre, sudah memandikan jenazah namanya. Tapi saking gampanna simpelna itu memandikan jenazah. Bennengi wedding ipacuru okko saloe, nappa irui menre, sudah memandikan jenazah namanya. Itu. Jadi jangan sampai makkada, "Oh, obikang anu pole anu Pangkajene, engka tu pabbissa to mate." Iya aja na to mabela. Bolo bawang. Aga ni baca, Ustaz? Ya ko tapalamui bismillah, iya na tu bismillahirrahmanirrahim. Tapala mana moga? Aga mana ko de tapala itu? Ya, iya nonnangnge. Pasibawani bismillah ala millati Rasulillah. Itu, itu, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ala millati Rasulillah. Anakna, taboloni. Tapi sebelum, tabe, sebelum mi dio to matewe, passadiai jolo kaing kapanna. Pura gammani dio to matewe, na de gaga kaing kapanna pura core-core. Makanya sebelum memandikan jenazah, siapkan kain kafan. Iya, pura memang ni jai, pura memang ni passadia. Yang kedua, yang disiapkan ketika ingin memandikan jenazah, tempatnya di mana mau dimandikan. Kemudian alengi paddenring. Supaya kenapa? Aja na tolo cellengi mi, di, Bu, di. Bu. Biasa to je makkunrai, tapi tania okko arasi. Tania to marawi. Okko Cora, Cora, Cora. Tania to okko Cora. Oh, pada kalawa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pattujukku ya tabe. Aja na. Anunna, aja na to mappagguru. Ustaz, engka to je biasa sakang, de je kasi yusseng idi sase dio to mate we, makanya malaki kasi to pole saliweng, cocok mato. Tapi tabe he, anakna aja lalo ki kasi na de to tama, yang terakhir kalinya gitu. Na biasa to je engkana we. Idi yo ni tomatoanna, komi tu ri mappilu-pilu. Kenroi monro. Yang terakhir kalinya itu kasi mile lema-lema ji kasi tomatoae. Sentuhan terakhirnya. Apalagi ko tau laing ko tempat-tempat yang paling vital. Wih, kasi na Puangnge. Nangka ji tu anakna e. Mapanya nangka tau laing kasi lo. Masya Allah. Di? Jadi tabe, engka ga urane anakna almarhum? Urane mana we tabe silessureng. Idina dia tomatoatta he. Idina obbi appona, engka to appona kan? Oh, anurena. Oh, malolo mopa mate we. Oh. Wah, oh, depa, Masya Allah. Itu, itu. Makanya makkeda Nabitta, "Kafa bil mauti wa'iza." Pancaji amateanna iye, padami si agguruang maneng lokki di. Makkeda, oh, tania ji pada 60 na to to mate. Majami na sedding ko pangka-pangka e. Okko tu pangka-pangka e majana sedding, Ibu. Jaga mai tasedding okko tu. Itulah penyebab kematiannya beliau. Oh, malolo mopa jempol. Wajar ketika baginda Rasulullah pancaji wi agguruang amateanna alena pada mate. Makkeda, tania je paling tomatoae mate. Namu pura makkeda Nabitta, 60 sampai 70 tahun. Tapi iya ko nadapi na jalan na pura, napattentu Puang Allah Ta'ala. Namu 50 tahun ke. Nah. Kemudian, jadi tabe he, anakna almarhum, loki moje tomatoatta. Ih, engka ko ulunna, engka okko tangngana. Tabe, ih, jaja na tau laing gesse. Ih, kalaupun ada yang memandikan, nasaba itu yang kita hormati. Tabe Pu Imang aga, biasa yo Pu Imang de, tabe cukup nasirami bawang Pu Imang. Anakna, keluargana, iya. Ini nalo gosok. Aja na tau laing. Yang terakhir kalinya ji ite. Deh. Tapi jangan amanahkan orang lain, apalagi di bagian yang terlarang, Pak Ibu, aja. Nawaja ta 1,5 juta. Degaga tama keluargana, anakna. Ri wattutta anak-anak, wattutta biccu, Pak Ibu. Iya, ku engka to melo dio ki apa nasang ibu e, amma e. Weh, aja na jolo mudio iya apa. Aja, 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 mudio iya apa, iya apa, de musseng je. Masa mate tomatoatta de tapakkuero. Masa mate tomatoatta pa de tapakkuero. Kenroi monro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ko patterru jolo ye, ajo tomatoa de. Kemudian, passadia onroanna to melo idio. Iya makanjana ko pa engka nanunna masigi e. Deh. Sebelum idio to matewe, akka ijolo taccedde ulunna. Untuk apa? Nappa itanra-tanra wattanna supaya menimbulkan kotoran. Semua air siram, siram, siram terus. Tania apa memandikan asenna ero, tapi untuk membersihkan kotoran yang keluar dari duburnya beliau. Bersihkan. Iya nih. Makanya orang yang di duburnya itu, ini tadi. Tapattama i jaritta, tapaccingi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya anak-anak memang topa ya, ko tau lain tidak mungkin melo napateppi. Ko tau lain tidak mungkin, paling nagoso-goso yang Pak Ibu. Tapi ko idi anak-anak tidak mungkin. Mesti de to ciddi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ko idi jangan. Makanya tabe. Wijanna, idi mani kasi. Paccingiwi duburna tomatoatta. Setelah itu, nappani idio. Iya ko, tabe, iya, makanya engka kain manipi tu ko melo idio, aja na kain putewe. Di? Nasaba magi matanrangngi kasi. Iyana tu ampai ya ciakki lo celle-celle. Aga je melo taita? Aga? Aga melo taita? Soroni, idio kasi to mateni. Ada tolo celle-celle ko. Mappaguru si. Anunna, anunna. Ya, jadi, pakkoni. Iya. Siram terus, pura siro siram, ipamiringi lo kanan, gosok-gosok belakangnya, pamiring selo kiri, gosok-gosok. Pura siram semua. Ustaz, kapan diudukan? Meloki jennekiwi, cocok mato de tajenneki de tu namanya. Iya kan masih makkeda, bah, mate. Sale padio to matewe, de na mariga. Iya. Iya, ko meloki jenneki makanja. Wah, apa ko carana jenneki, Ustaz? Pappada ri wettunna tu. Limanna. Kanan. Kiri. Ibolo denang. Isyarat mi ero yalengngi. Bahkan ada ulama yang mengatakan, kalau sudah membasahi sekujur tubuhnya, sudah mewujudkan namanya. Jadi, tidak masalah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Baca-bacana, de to gaga. Ya, bismillah bawanni, ya ko de tapalai. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko purani dio mapaccini, makkedani tau mojoi, oke ni. Kemudian tabe, engka to tau dio to mate, nacekki bicara. Ampai mapepe man. Mate ni. Makko-makko ini. Mate ki ji. Depa. Tasirapi, tasirapi. Aja, aja, aja mate. Apa urus ki mancaji to pepe. Bicara ki. Karena dia pernah paccing ko tabe tasirangi. Iya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini sih, makkeda aja mabbicara, maga rekeng ko mabbicara ki magai. Moto itu matewi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, kuburan ero ipalette ni lo untuk dikapani. Kalau laki-laki berapa lembar, Ibu? 30? Oh, ega pakatu. Iya ko urane tellu lam, iya ko makkunrai minimal lima lam, lima lam. Ah, Ustaz, pekko kena carana ko idoko, Ustaz? Melo kita siddi-siddi ikaluju, de, melo ki sise de na mariga. Ustaz, pasiona, Ustaz, kasih ganjil. De tosi kapang na cocok ko siddi mi. Tellu, cocok ni. Lima, makanja pa. Pitu, makanja pa. Iya. Carana masih Ustaz, de to gaga carana pa tasioi. Cuma aja tasessa pappasurue ko tasio puru, tasio mate. Masessa kasi pappasuru. Jadi bisa tiga, bisa lima, bisa tujuh, bisa sembilan. Ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya kuburan iyaro ibawani lo untuk isampajangi. Caranya sholat jenazah, tapahamanni kapang Ibu di? Bahwa sholat jenazah itu empat rakaat. Hah? Empat rakaat? Empat tak? Manniaka massempajang tau mate, Allah. Iyanaro poncokna. Iya, di? Iya ko de tapale bahasa Arabna, massampajani. Pertama, takbir pertama bacaki surah Al-Fatihah. Ko de tapale Al-Fatihah, Alhamdulillah. Lettu cappa'na. Yang kedua, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita, wedding moto lettu cappa'na. Tapi iya kaminang maponcoe, assalawat. Allahumma salli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad, wedding mato salawat kaminang maponcoe. Allahu Akbar. Illau doangengngi to mate. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Iya ko urane hu, iya ko makkunrai ha. Jadi, iya ko makkunrai ha. Allahumma ighfir laha warhamha. Ustaz, de siji na yulle mapa de bahasa Arabna. Allah, Puang, ada boy kasi to mate, kasi Allah, kasi Puang. Ikan japaga, iya makanya makkutana ki ko meloki massempajang to mate, inai sanganna. Niga sanna iya to matewe, tatappu sanna. Puang, tadampoeng kasi dosana, kasi almarhum Pak Dames, Puang. Adampoeng kasi dosana, biccu e makoto. Allah, di takbir keempat mau berdoa. Cocok mato? Tidak berdoa juga, cocok mato. Makanya di tanah suci maka di takbir ketiga, maitta tu, nasaba millau doangan. Di takbir keempat, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Pada ko nalanjut saya, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Seolah-olah de'na nabaca. Jadi bisa didoakan, bisa juga tidak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapaham ni? Iya. Jadi tabe, iya ko massempajang pale bunda makkunraie de, eloki massempajang aja tidak putus dia. Ikut mensolatinya. Lalu kemudian dibawa ke kuburan. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkonro kapang wala sebarang-barang Bapak Ibu. Mudah-mudahan insyaallah sebelum mate ki purani passadia ni sininna pawalutta, melli memang naki pawalu. Melli memang ni. Iya. Passadia memang ni, Pak Ibu. Iya. Mitau ki? Iya pale ko de tamelo passadia, passadia pale amalata. Iya, marajiki lo mabbarajama ko musallata e. Marajiki lo mabbarajama ko masigita, insya Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangengngi alena, silessuretta, keluargata, tomatoatta almarhum Pak Damis. Insya Allah, mudah-mudahan kasilalongenna engka diampungi sininna dosa-dosana Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Damis. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له. اللهم اغفر له. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Pak Damis, ya Allah. Tadampengi kasi dosana, Puang, yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Tadampengi kasi dosana almarhum, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae, Puang. Puang, tau pakatu kasi kanjana almarhum Pak Damis, ya Allah. Maega tu kasi pangkasianna, maega tu kasi ibadana, tatarima madecengi kasi Puang sininna pangkasianna almarhum Pak Damis, ya Allah. Tapancaji paranga-ranga, tapaloangi kasi kiburu'na Puang, tapancaji kasi kiburu'na tamang-tamang surgamu, ya Allah. Puang, engka tu kasi wija-wijawe lamperang nasalai almarhum, ya Allah. Liwa' tu kasi napojinna ambo'na, Puang. Tapi liwa' pi tapojinna, ya Allah. Liwa' pi tapojinna, Puang. Lele ni lori pammaseta almarhum Pak Damis, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, Puang, tapancaji wija-wijanna almarhum Pak Damis, wija-wija yang saleh, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi tomatoanna, Puang. Wija-wija tuli massidekkangngi duae pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. Ya. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.